Hello, muntina um kanam mite ho. Tuni lha a Kuki National Assembly mina press release kan bol ding ahi jeh ahi. Hiche Nampi Media channel mangcha a hi thu kan sei kit ding ahin. Ajeh chu thu le la ho achop den jeh a asei ding a-ong lai hung um le le a, hicho chu koima chan isei ji lou phat uleh hicho fill up na a chu na hin kitong ji ahin. Akimasei kit hi a le, eiho nam sung hi theidai umna tah khat u hi. Saul in 1000 athat nin, David in 10000 athat nin tite tabang khu. Hiche khu ilah uva um ji nai le, kei jong kathei nom ji pon. Kuki National Assembly mina press release kan bol ding pa hi le, nampi machalna dinga kibol ding ahin. Chule jou le kan bol chai chai kit phat le hin, Mangboi chu KNA ahi ti kha ti apou. Chu chu hin ti hih un lang. Kuki National Assembly lamkaina um uva le platform hijat a ma thusei lou ho um pehna hi nampi dinga ipi nasei diu ham ti pa chu hin kihou thei le hipouvin, sei le nasei nom hih uva le tua mi sei ho hi nampi dinga machalna hile thip khen khen a nan um ji diu kan dei ahi. KNA kiti hi som jong phudoh mo ahipon, chule election phat le tetna dinga chu thil chu Election Commission guideline dungjuiya chu registration body hina dinga chu lakh khat noi lama thil isem a jongle party tampi phu mo ahipoi. Ahijongle hiche min hi khat le ni changa ding jong ahipoi, nampi machalna dinga iman jing kei diu ahin. Pathen damna eipeh uva election lang ho koi koi hung lut phat ule khun aphat dungjuiya bol thei thei kibol diu ahibouvin. Tuchung gal laiya hi, hiche KNA thu ipi thu jong chu kisei pon tin ahivang KNA kiti pen hi nampi natohna dinga hin kimang ji ahi. Tunia akibol lona point pen hin sei tange. Laiya English a hung kijih pen press release ding hi ahile, Kuki National Assembly, KNA hon human right impact on 505 days of ethnic violence in Manipur kiti ahin. Chua press release bol hi Mangboi Haokip, spokesperson Kuki National Assembly kiti ahin. Chu English a hin, athu kisei hi ahile hin, Michael Lamjathang in adei dei abol in ahile, a in chu alunghang hon ahal lha tauvin. Hichea chun NIA te in investigate abol ding ahi tin case ho Biren in ahin bol in ahile, hichea chun eimi thingnoi mi hon group khat in hiche keiho operation area hipoi ati pouvin hin seiyuvin. Hicho chu hilou ding ahi. Anglo Kuki War Centenary Gate Biren in kailhah ding ati laiya, illegal structure ati laiya, Lamka langa Centenary Gate ho, Gospel Centenary Gate ho kikhatna DC permission kakilah uve, keiho ahi, hitia record kisuhsel ahi kiti te ho tabang ho chu dihlou ahi. Kagamsung uva kadei dei kakitun ding tai pankhom diu chu kidei ji ahin. Tuchunga jong chu hiche organization, thingnoi organization, nampi organization hiuvin, youth club khat dan dan a hiche NIA kichatna pouva thu hin bol ji ho chu adihpoi. Chubana chun tua press release in kibol pa hi ahile hin, Lamjathang kiti chu overnight appointment spokesperson of BJP Biren in media attention amu theina dinga ahin bol ahibouvin. Hiche chu thulah jong ahipoi. Hiche Lamjathang in khat kihal chungchanga chu National Investigation Agency in thil akhol dinga le Kukite in phai sunga kihal lha khuija ahin chule mun dang danga thinglhang chin china kihal ho sese hin hicho jong chu kikhol uvin tina press release ahi. Hiche tuni nikho hi sautah jong chu kan sei lou ding ahin, hiche English a ho hi press a hung phah le idop le le uva imu thotho ding chu ahi. Ahijongle kanam mite ho koma kasei nom chu hi ahile, tui kilungkhat phat ahin, thingnoi ho jong operation area le le sei hih uvin. Nampi thu nasei phat uva le na operation area a gam ho dingin nasei pouvin, Kuki nam pumpi represent bol ji nahiuvin. Hiti ahi chun Biren in kah lah uva cluster bomb sagu ahin sel lutna le hicho chu Lamjathang toh kihou thei ding pou itup diu jong chu ahoipoi. Chule tua NIA in amat ahi le police custody a um, jail a um hon jong nampi a jail a um nahiuvin, nikhat le kilhadoh thotho ding nahiuvin, hitia ijeh a chu tua Biren Khakhuna, Michael Lamjathang koma line kihol a, ama pam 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 a, ipi ipi bol kitho chu nung bol hih beuvin, khonung le nampi a jail nalut nau chu apanna umlou diu ahi. Hiche Biren kisah a gal lhung ahi bouvin, Biren in Lamjathang toh nakihou thei uva, na inkoteu toh phone a jail sunga patna nakihousah u ahi chu jeh mai mai a chu, hitia chu Biren Sottol le Lamjathang ho chu nahon pachatna thu nasei sei diu chu mi lah a hin seidoh leng, nampi mina jail lut nau chu zero nalhah ji diu ahin, chule Lamjathang le le jong ahipon, gal kipat masanga patna chu BJP hoilai Mahila ipi ipi kiti lamkai phabep khat chu ijat bang khat mi thum mi li lang hi WhatsApp group hen lang ipi jongle, Biren dinga information pe le le a ipang nalai uvin, tu jing in jong, Meitei te lah uva hung tapoi hijongle, thingnoi lamkai ho kisan jong ikap thei uva, i attack thei uva le chun milham chu imacha ahipon, 20,000 tua jong Biren in igui uva jongle sopi that ngam ngen chang hi jeh uvin, thusei le sah hah in, amavang tunia kahin tipna nom u chu ahi a le hin, idoi itup u chu Meitei te toh kikhin khen ding itiu hiuvin, hiche chu gel jing utin, akah lah a, thugentheina aneocha khat, isopi agimna a jail a um ham khat, hicho toh ahung dohna ding hilou, ga kihou theina ding mai mai a, Biren koma ma line ikilah uva, aman langa eiho isuhnatna ho uva hi, ama lunglam lam ihol pau hi ngau hite tina pa chu ahin, tunia Kuki National Assembly mina press release hung kibol hi, national news hon jong asei ding, muntina jong hung kilhadoh ding chu ahin. Hiche hi sim jong sim lha ponge. Chule eiho media langa hi ichih thei jilou hi aboi aboi ahin. Kangpokpi lhanga CoTU ho jong kapachat e. Hiche tua Assam Rifle te akitoldoh a le CRP ho ahung lhun masang uva, hitia welcome na jong inei uva, chule highway chungchanga jong amaho interfere hilou ding ahi a le, amaho command center jong Kangpokpi a patna hiti khatia thu ho information ho ipeh diu. Ahi tia khu Central Force sung ho jouse hi eihon ikithunun jing kei diu ahi. Chubana jong, History of Meitei and Kuki Conflict in Manipur ti kana jih pa ho jong khu, tua Central Force athah hung ho sese hi, ahung lhun uva le hin, thu chu sot tah a che tai ahijongle, aning akah chu het lou diu. Eiho sanga Meitei te narrative sa thil kisei news ho hi tamtah tah che jing kei ahi ahi, ahet thei lou umin, hiche eiho Genesis of Conflict kiti ho chu hilchetna dinga lekha kijih pa ho khu chu khu commanding officer ho sese phatea peh ji ding ahin, achuti hah le amaho gamchom mi hiuvin, ahung lhun uva state langa patna, phai a patna, headquarter a patna thu kisei khu atamjo ajui jiu ahi bouvin. Hichu asona lou dinga chu, eiho thinglhang langa ho sese, eihon jong phatea i control uva, chule het dinga lom ho phatea hetsah ding uvin, tina hung kinei jin, chubana hin, eimi lamkai, CSO lamkai ho hin, thingnoi ho hin, itoh thei chan u, jat le nam machalna dinga itoh diu hin, chubana, kei kahung kikum lona ji hi ahile le hin, thu jouse le jouse seinge kati na ji ahipoi. Akah lah a, ahom lai khat, ahong lai khat aum ji phat na le, hiche a chu kisei nom hih jongle hin kisei ji ahin, hichu chu nangho kithopi ding tina hi ji bouvin, nanghon natoh thei chan natoh uva, ken jong avat nati lai ho chu kahin bol ji ahi bouvin, ijat le nam u machalna dinga hi kithokhom utin, pan la jing utin, ihetdoh jouseu, ilungthim jouseu, sengkhom jong leu hen, hichea jong chu tema itohdoh diu jong chu ahipon, chubana chun, tua iboina u ahile, ilungtup molsona ding uva hi, hiche lunggel ho, ihet jouseu, itohdoh jou uva jong chu, central lang lunggel ichan hi dampi ho jong chu eihon hisap estimate jong chu ibol jou pouvin ahi. Phat hi alutna lut ding ahin, hitia hi a chu ihet u, apha apha chu podoh u hitin, machal chalna ding chu podoh u hitin. Hicho chu podoh soh kei jong leu hen, avat jong nikhat um nalai ding ahi bouvin ahi. Hitia hi chun, jat le nam machalna dinga pan ilah nau ahin, ipan lah jouseu hi abona sit ding jong aumpoi. Hicho jouse chu eiman ibolna thei cheh u, ahileh itoh phah dungjui cheh uva, frontline a um galkap ho hen lang, CSO langa sum le pai a kithopina ho hen lang, press langa kipei ho hen lang, ipi pi jongle, eima line cheh, i responsible ho, i responsibility ho hi lhaso lou hela. Tuni keiman hiche portfolio katu hi, midang in kei toh tabang, kei sei tabang asei thei poi ti pa hi ikigel doh uva, kisit tana na itoh diu ahin. Tu hi nampin ingaichat pen u, eiho dinga natoh phat ahin. Thil khat ihin mu le ung le khun, eiho natoh ding chu thil chom hiding ahi tabouvin ahi. Tu le tua nampi ngaichat petna panmun nei ho jouse jong hin, sum le pai a kilhep lhahna ho, ahileh Biren in ipei chai na ho, brainwash ibolna ho, ahileh ikipalna ding uva thil hung ho hi phaten chingthei tah in kihet khen jing ute ti pa chu kahin seinom ahi. Press release hung kibol ding pen hi, jinglang le media ho jong banei chan ihin mu diu, WhatsApp group ho jong imu diu tahsan umtan. Chule hiche lekha PDF a hung kisol pen ho hi forward jong neibol utin, chule journalist ihet ho jouse jong sil cheh u hitin, tuhin Delhi lang dunga mi mut phat gam hi ditam. Hiche journalist The Hindu ho ahin, Times of India ho ahin, hicho jong chu akikol doh jou pon, hiche abol dinga lom tampi um uvin, ahijongle ihetnau kibang jilou, iboinau kibang jilou ahi a chu, hiche Kuki National Assembly platform mangcha a hi press release hung kibol kit ahi ti chu hiche nampi media mangcha a hi kahin seinom ahi, kakipah e. Chan chu tante.